Үс үллэр үөстээх Өлүөнэ өрүс Үйэ саас тухары төһөлөөх уу эн үөстэргинэн суккуллан ааспыта буолуой? Дьон-сэргэ олоҕун бу орто быраан дойдуга эмиэ, эмиэ өрүс уутугар атылыы көрөн тэҥниэххэ сөп. Былыргы өбүгэлэрбит этэллэринии киһи диэн бу орто дойдуга хонор хоноһо, сылдьар ыалдьыт. Төһөлөөх киһи төрөөн-үөскээн олорон ааһар буолуой, модун өрүс уутунуу суккуллан. Олортон биир эмэ киһи аата үйэлэри уҥуордаан, дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар олорбут олоҕо, сылдьыбыт сырыыта, саҥарбыт саҥата номох буолан иҥэн хаалыа. Сахабыт норуотугар биир оннук номох буолбут киһинэн Баһылай Манчаары буолар. 17 үйэ бүтүүтэ Илин Хаҥалас Нөөрүктээйитигэр Суо Бытык диэн баай киһи кинээстээн кулубалаан олорбут. Кини орто уола Манчаары аҕата Быттааны Сүөдэр ыал буолбутугар Көлөт Нөөрүктээйитин Лэкэ аҕатын ууһун сиригэр баар Арыылаах алааска олохтообут. Быттааны Сүөдэр маннайгы кэргэниттэн Кунаҥныыртан икки кыыс оҕоломмут, иккис эдэр кэргэниттэн Маттайаттан уол оҕо төрөөбүтүгэр утум салҕааччым көһүннэ диэн үөрэн өрүү күөх турар Манчаары от аатынан Манчаары диэн ааты биэрбит. Манчаары хас сыллаахха төрөөн сүрэхтэммитэ Таҥара дьиэтин кинигэтигэр суруллубута көстө илик. Арай 1816 сыллаах Ревизскэй сказкаҕа тоҕус саастаах диэн суруллубутунан, ол эбэтэр 1807 сыллаах буолуон сөп диэн сабаҕалааһын баар. Ол гынан баран историк Георгий Башарин «История аграрных отношений Якутии» диэн үлэтигэр Манчаарыны 1805 сыллаах төрүөх диэбитинэн ити сыл Манчаары төрөөбүт сылынан билиниллэр. Оннуга даҕаны сөп буолуо, тоҕо диэтэххэ Манчаары тэҥнээҕэ кыра эрдэҕиттэн бииргэ оонньоон улааппыт саастыылааҕа, Хатырык сыһыыга олохтоох Кэнчээри Куолаһап уҥуоҕун тааһыгар төрөөбүт сыла 1805 диэн суруллубут диэн Федор Колосов бэйэтин кинигэтигэр суруйбут. Манчаары Кэнчээрилиин уу тэстибэт доҕордуулар, кыра эрдэхтэриттэн хардары-таары дьиэлэригэр ыҥырсан оонньоон, хонсон улааппыттар. Кэлин улаатан даҕаны баран бэйэлэрин икки ардыларыгар истиҥ сыһыаннарын уларыппатахтар, бэйэлэрин хаһан даҕаны түсүһэн биэрбэтэхтэр. Манчаары хаайыыттан хаатыргаттан куоттар эрэ аан бастаан доҕоругар Кэнчээригэ кэлэрэ үһү, Кэнчээри Манчаары күрээн саһа сылдьар кэмигэр ас таһан аһатар эбит. Хатырык сыһыыттан чугас арҕаа сүҥэ саҕата алааска Кэнчээри Сүөдэр абаҕатын Уйбаанчык Сергеев кыргыттара аҕас-балыс Алааппыйалар Манчаарылаах Кэнчээрини кытта бииргэ оонньоон-көрүлээн улааппыттар. Манчаары доҕоругар Кэнчээригэ хоно кэллэҕинэ хайаан даҕаны Алааппыйаларга тиийэн оонньууллар. Оҕолор улаатан истэхтэрин аайы Манчаарылаах Аччыгый Алааппыйа икки ардыгар маҥнайгы ыраас таптал кыыма саҕыллыбыт. Аҕалара кыргыттарын баай уонна үөрэхтээх дьоҥҥо эргэ биэриэн баҕарар буолан Манчаарыны сөбүлээбэтэх. Ол иһин атырдьах маһыныы Манчаарылаах Аччыгый Алааппыйа тапталларын арааран Кыргыттарын куоракка үөрэттэрэ диэн ааттаан утаарбыт. Манчаары буруйданан куоракка маҥнайгы таһыырыгар Алааппыйалар баалларын көрөн, Манчаары өсөһөн Чоочоттон көрдөһүөх-ааттаһыах буолбутун уларытан үөхсэн кэбиһэн таһыллан хаайыыга угуллубут. Кэлин доҕоро Кэнчээри Манчаарыга Аччыгый Алааппыйаны кытта көрүһүннэрээри ыйытан көрбүтүн, атын сиргэ сылдьан хаайыыга Алааппыйаны санаатым даҕаны, оҕо сылдьан оонньообут кэмнэрим харахпар көстөн кэлэллэрэ. Ол курдук кинини кытта кэпсэтиэхпин, аттыгар сылдьыахпын баҕарар этим. Били миигин куоракка таһайбыттарын көрбүттэрин саныы түстэрбин да, кыбыстан көрсүөх санаам сүтэн хаалар диэбитэ үһү. Алааппыйалар Манчаары хаайыыга барбытын кэннэ дойдуларыгар тахсан аҕаларын Уйбаанчык муспут баайын, сылгыларын, сүөһүлэрин көрсүбүттэр. Ылыннарыылаах тылларынан, элэккэй сыһыаннарынан нэһилиэктэрин дьонугар ытыктабылы ылбыттар. Кыргыттар сааһыран барбыттар, эргэ кыайан тахсыбакка биэ өлбүт диэн сайылык алаастарыгар биир сайын кыргыттар кыыс ыһыаҕын ыспыттарыгар Манчаары кэлэн тапталлааҕын кытары сэргэ туран ыллаан, үҥкүүлээн барбыт. Дьон кинини сибикилээн билээр гыммыттарыттан дьаахханан, аччыгый Алааппыйатын кытта киһилии даҕаны кэпсэппэккэ эрэ тыас хомуммута үһү. Алааппыйа ийэлээх аҕата өлбүттэр, эдьиийэ илин ыраах улууска эргэ тахсан сүппүт, ол кэннэ аччыгый Алааппыйа уһаабатах, арҕаа сүҥэ саҕатыгар аҕалаах ийэтин аттыгар көмүллүбүт. Манчаары уонча сааһыгар аҕата Быттааны Сүөдэр эмискэ ыалдьан өлөн хаалар. Саха сирин архивыгар Тимофеев Терешкин Манчаары олоҕун бэйэтэ кэпсээбититтэн суруйуу баар. Манчаары ссылкаҕа Ньурба Малдьаҕарыгар олорон Сунтаар улууһун Элгээйитин олохтооҕо Ноговицын Григорий Антонович 1910 сыллаахха ыалдьыттыы кэлэ сылдьан кэпсээбитигэр олоҕурбут. Оччолорго Ноговицын сүүрбэлээх сылдьан Хаҥалас нэһилиэк олордохторуна Манчаары кини аҕатыгар ыалдьыттыырыгар баар эбит уонна Манчаары бэйэтин олоҕун кэпсиирин олус сэҥээрэн истибитим. Кини эрэйдээх, табыллыбатах олоҕун кэпсиирин, киһи хараҕыттан уу-хаар баһыан курдук муҥатыйарын истэн сүрдээҕин аһыммытым диэбит. Ол кэпсээниттэн көрдөххө, Быктааны Сүөдэр өлөрүн кытта сүөһүтүн, сылгытын барытын убайа Чоочо ылбыт, оттуур ходуһаларын, сирдэрин-уоттарын эмиэ. Маҥнай ыларыгар Манчаары сокуоннай сааһын туолуор диэри диэбит даҕаны ол тылыгар турбатах. Чоочо баай бас билэр сирэ-уота сэбиэскэй кэмнээҕи Герой Попов аатынан сопхуос сирин аҥаарын ылара үһү. Адаар муостааҕа сыспай сиэллээҕи төһөтүн Чоочо бэйэтин чөмчөкөтүгэр тута сылдьыбыта буолуо. Норуот кэпсээнинэн сайын сайылыкка көһөрүгэр маҥнайгы сүөһүтэ Нөөрүктээйигэ тиийиитигэр бүтэһик сүөһүтүн Чүүйэҕэ саҥа сайдыыллар үһү. Чоочо баай аҥардас ыанар ынаҕын тыһыынча төбөҕө тиэрдээри аймаҕын ааттаах-суоллаах Тэппээк ойууну күтэр саахтаах илин куулатыгар тоҕус сэтиилээх сэргэ туруоран кыырдарбыт. Үһүйээн быһыытынан Чоочо баай Нөөрүктээйитээҕи сааһыыр сайылыгар көлүйэни үүтүнэн толоро сатаабыта диэн буолар. Манчаары улаатан истэҕин аайы абаҕатын абааһы көрөрө эбиллэн испит, баайдарын баай гынан таптыырынан ускайдыырын көрө-көрө уонна эбиитин кыра сааһыттан киһиннэн аахпакка мөҕөн, үөҕэн, сордоон атаҕастыырыттан Манчаарыга өс-саас үөскээбит. Ийэтэ эрэйдээх абаҕаҕын кытта иирсимэ диирин ылымматах. Варвара Степановнаны кэргэн ылар, 1827 сыллаахха Манчаары абаҕатын үҥсэн көрөр да, ханна да тиийэн эппиэтэ суох хаалар, хата бэйэтэ хобуоччу, үҥсүүк аатырбыт. Онтон сылтаан дьадаҥы киһи бу дойдуга кырдьыгын булара олус уустук, аламай маҥан күн баайдарга эрэ тыгар, кинилэр эрэ аҥардастыы айбардыыллар диэн санааҕа Манчаары кэлбит. 1827 сылга куораттан тахсан иһэр абаҕатын ойоҕуттан суолга түбэһэ түһэн Кытайка былаатын былдьаан ылбыт уонна эппит: «Хайа муҥун үрдүттэн айбардыыгыт, эһиэнин да былдьыыр хайдах эбитий, борбуйбун көтөхтүм, мээнэ атаҕастыыргыт тохтуоҕа». Абаҕата ону билэн быраабаҕа үҥсэн туттаран Нэһилиэк суутунан Сибииркэҕэ уктаран таһыырга уурдарбыт, онтон күрүүр, ол кэнниттэн абаҕатын өлөрдүү абааһы көрбүт, эдэр киһи санаата-оноото тосту уларыйбыта, хайдах эмит гынан иэстэһиэх эрэ санаа киирбит. Ийэтэ абаҕаҕын кытта иирсэҥҥин тылын истибэккэҕин, аҕаҥ бокуонньук аатын түһэн биэрэҕин, миигин да аһыммаккын диэн мөҕүттэрин истиэхтээҕэр хата эбии күөттэнэн испит. 1827 сылга Егор Соловьевчуков туттаран Земскэй суутунан уон охсуунан таһыллан остуруок хаайыытыгар угуллар, онтон күрээн баран тутуллан 45 охсуунан таһыллар уонна 1830 сылга Охотскай хаатыргатыгар туус собуотугар ыытыллар. Охотскайга туус собуотун командор Витус Беринг Камчатскай экспедициятын кэмигэр 1706 сыллаахха туттарбыта. Манчаары бу хаатыргаттан 1832 сылга Юдома өрүс баһыгар мас кэрдиитигэр сылдьан мүччү туттаран күрүүр. Дойдутугар кэлбитэ кэргэнэ Варвара оҕотун Вераны илдьэ атын киһиэхэ кэргэн тахсан барбыт, эдьиийин Чоочо күүһүнэн ойох гыммыт, Манчаары маҥнай иэстэһэн абаҕатын кэтээн сытан, ытан өлөрөөрү гынан баран, Таҥара иннигэр аньыыга киириэм диэн санаатын уларытар. Ханнык да суут-сокуон миэхэ көмөлөһүө суох, онон абаҕата дьоҥҥо киэбирэр, инники туттар суолун, баайын-дуолун суох гынарга санаммыт. 1833 сыл балаҕан ыйыгар Батамаайы баайын, куһаах хаппытынан огдооботуйан олорор кыыһын Күөх Кэтириинэни Бороҕон киһитэ бакылаан сыыттаан Ньэккээйи алаастан күрэтэн аҕалан Чааппаҥҥа тыатыгар кыстыырдыы арҕах хастан олорор. Кинилэр алта күн бииргэ айаннаан эрдэттэн Манчаары Дуулах Чурчуну уонна Илийин тараҕайа соруһан бүгэн сытар арҕаҕы Чааппаҥҥа күөл тыатыгар хастаран, сылгы тириитэ бүрүөһүннээх гына оҥотторбуттарыгар 9 күн олорбуттар. Бу түгэн Манчаарыга даҕаны, Күөх Кэтириинэҕэ даҕаны олохторугар күлүм гынан ааспыт дьоллоох түгэннэрэ буолан, баччааҥҥа диэри ыраас таптал холобура буолан дьон-сэргэ ортотугар уос номоҕор сырыттаҕа. Ити түгэни Өксөкүлээх Өлөксөй олус сөпкө маннык суруйбут: «Кэмниэ кэнэҕэс өйдөөх, баай тыллаах, кэрэ сэбэрэлээх Манчаары кини сүрэҕин чөмчөтүн бэйэтин киһилии быһыытынан уонна тус олоҕун, ыраах дойдулар уонна дьоннор тустарынан умсугутуулаахтык кэпсээн сүүйбүт, дьоло суох олоҕун абаҕатын хатыйсыыларын суут уонна хаатырга, күрээһиннэр, кыһалан халааһыннар, мүччүргэннээх сырыылар эдэр кыыс төбөтүн эргиппиттэр уонна Манчаары тапталыгар бэринэн өйүн сүтэрэ кинини таптаабыт диэн. Үһүйээн быһыытынан Манчаары хаатыргаттан күрээн кэлэн баран Күөх Кэтириинэлиин көрсүбүт, онтон Бөтүрүөс диэн оҕо төрөөбүтэ диэн буолар. 1833 сыл балаҕан ыйын 24 күнүгэр Сэтээтэл Атласов уонна Хаһаак Свешников сүүсчэкэ киһилээх этэрээтэ тутан ылан остуруокка угаллар. 1838 сылга диэри хаайыыга силиэстийэҕэ сытар, 30 охсуунан куорат болуоссатыгар таһыллан баран Иркутскайга туус собуотугар хаатыргаҕа ыытыллар. 1841 сылга Нерчинскэйгэ таас чох хостуур рудникка хаатырга үлэтигэр көһөрүллэр. Хаатыргаҕа күрүүр санаатын бырахпатах, дьонтон ыйыталаһан Саха сирэ ханан сытарын токкоолоспут. 1841 сыл кулун тутар 30 күнүгэр Анисим Трофимовтыын хаатыргаттан күрээннэр сыккырыыр тыыннара дойдуларын булар, Анисим дойдутугар Бүлүүлүүр. Манчаары дойдутугар кэлбитэ, аата-суола алдьаммыт, Ороспуой аата кытаанахтык иҥмит этэ, дьон кырыы хараҕынан кынчарыйарыттан уонна ордук былаастартан саһа куота сылдьарга күһэллибит. Ол курдук күрэхтэн күрэххэ сылдьан, аһыыр-таҥнар кыһалҕатыттан дьэ чахчы уорар-талыыр буолбут, баайдары эрэ халыыра, халаан ылбыт малы дьадаҥыларга түҥэтэрэ. Аатырар Омуоча ороспуой хаайыыттан күрээн, үрэх төрдүгэр саһан сытар киһини көрдөөн булан бииргэ үлэлиэх диэбит. Кини дьону баай, дьадаҥы диэн аахсыбакка аҥаар кырыытыттан халыырын-өлөрөрүн билэр буолан Манчаары кыккыраччы аккаастаабыт. Ону истэннэр сорох баайдар уонна хаһаактар истэриттэн көмөлөһөр, өйүүр дьонноох буолбут. Кинилэр сэрэтэннэр Манчаарыны тутаары анаан-минээн дьаһаллаах тахсар этэрээттэри быыһаталаан сырыппыт. 1841 сыл сэтинньи 25 күнүгэр Манчаары Баһылай табыллыбатах сырыытынан Тараҕай нэһилиэгэр Куталаах алааска олорор Бэрт Маарыйаҕа ыалдьыттааһына буолар. Манчаары Маарыйаҕа баай халыан кэлбэтэх, кинини дьүһүнэ кэрэтинэн, өйө бэрдинэн, олус аатырбытын иһин көрө, кэрэхсии кэлэн тутуллубут. Бэрт Маарыйа хаппахчытыттан тахсыбытыгар Манчаары кэлгиллэ сытан киниэхэ ырыа ыллаабытын Бэрт Маарыйа бэккэ сэргээн истибитэ үһү. Сууттаан уһун кымньыынан таһыйан баран, хаатыргаҕа 1842 сыл бэс ыйын 15 күнүгэр утаарбыттар. 1842 сыл дьах ыйыгар Аллараа Илимскэйгэ хандалытын устубуттарыгар күрээн, Лена өрүс үөһээ тардыытын булбут. Бэрэбинэни дьөлө хаһан онно саһан биллэрбэккэ устан, ити манабыллары туораан, дойдутун булбут. Урукку доҕотторун ыйыталаһан көрбүт да сорохтор өлөн баранан, сорохтору кытта уопсай тыл булбатах, Манчаары туһунан аатырбыт ороспуой диэн өйдөбүл иҥмит этэ. Ол да иһин буолуо, күрээн кэлбит сураҕа иһиллэн, кэтэбил-манабыл элбээбит этэ. 1843 сыл алтынньы ыйга Манчаары бүтэһик тутуллуутун Холгумаҕа Ураһалаах Дьүөтэтэ диэн сиргэ хаспах хастан Байаас Никифоров ойоҕунун Мотуруоналыын кыстыырдыы саһан олордохторуна, 1843 сыл алтынньы ыйыгар Шахурдин диэн хаһаак уряднига биэһинчэ киһилээх этэрээтинэн тутуллан остуруокка киллэриллэр. Кинилэр манна балай да уһуннук биэс ый кэриҥэ бииргэ олороллор. Сааһын ортолообут Манчаары бэйэтин кэнниттэн аҕатын ууһун салгыыр, кэнчээри ыччаттанан саныыра буолуо. Тоҕо эрэ Мотуруона Бадьайах диэн уола үрдүк уҥуохтаах, сырдык сэбэрэлээх, олус үчүгэй куоластаах, олоҥхоһут Манчаарыга олус майгынныыра эбитэ үһү. Киниттэн Моочук Баһылай төрүүр уонна иккис Наахара Никифоровтарын төрүттэринэн буолбут. Мотуруона 100 сааһын моҥоон баран өлбүт. Кырдьан олорон Манчаарыны олус истиҥник ахтара, кини хабараана суох аһыныгас санаалаах этэ уонна сиэммэр Баһылай диэн ааты мээнэ бэрдэрбэтэҕим диирэ үһү. Манчаары норуот киһитэ Филипп Степанович Порядкин Булуука Силип диэн киһи киэнин кэрэмэһин уол оҕо дьонааһын кытта ыкса доҕордоспут. Булуукалыын олус тапсаллара үһү, түүнү быһа олоҥхолоһон тахсаллара. Булуука Манчаарыны олус да уус тыллаах, үчүгэй куоластаах, былас өйдөөх диэн ахтара үһү. 1847 сылга диэри силиэстийэ барар, хаатыргаттан тоҕо күрүүбүн диэн ыйыппыттарыгар дойдубун ахтарым бэрт, ол иһин күрүүбүн диэбитин иһин Дьокуускай остуруогун түрмэтигэр хаалларан баран, улууһун дьоно модьуйууларынан истиэнэттэн сыаптаан баран, хараҥа түүнүктээх умуһахха бырахпыттар. Эттин сыап быһыта сиэн баас буолбут, эрэй бөҕөнү көрөн, Айыы Тойон таҥараттан өлөрүн эрэ көрдөһөр эбит. Оннук муҥнана сытан, Аккыырай Иннокентий Дьокуускайга кэлбит сураҕын истибит. Түрмэни кэрийэн көрүөхтээҕин истэн харабыллартан көрдөспүт. Эрэйдээх-буруйдаах Манчаары көрсүөн баҕарар диэн тириэрдиҥ диэн. Хаамыраҕа киирэн кэлбитигэр бэйэтин олоҕун тоҕо бу маннык суолга үктэммитин кэпсээбит, аны көнө үтүө суолу тутуһуом диэн андаҕайбыт. Аккыырай көмөлөһүөх, эрэйин чэпчэтиэх буолбут. 1859 сылга түрмэттэн босхолообуттар, бааһын эмтээн баран Бүлүү уокуругун Мэгэдьэк сиригэр көскө ыыппыттар. Бүлүүгэ көскө барыан иннинэ Манчаары доҕоругар Кэнчээри Сүөдэргэ көҥүллэтэн тахса сылдьан, Хатырык сыһыыга бүтэһигин көрсөн барбыт. Ол көрсүбүт сирдэригэр Кэнчээри Сүөдэр доҕорун ытыктаан, кэргэнинээн уҥуохтарын харайтарбыттар. Манчаары арҕаа сүҥэ саҕата алаас хоту халдьаайытын былларааттыгар сытар аччыгый Алааппыйа уҥуоҕар ытаан-соҥоон, уҥуоҕуттан буор ылан оҕус хабаҕар куттан ылан баран эппит: «Өллөхпүнэ саатар буорбун хоонньубар уктан илдьэ барыам» диэн. Халдьаайы үрдүттэн көрдөҕүнэ, күөллэр кытыытынааҕы кырдалга сибэккилээх от быыһыгар Алааппыйалар хомус тарда-тарда дьиэрэҥкэй тэбэн үҥкүүлүү сылдьаллара хараҕар көстөн кэлбиттэр. Бүлүүгэ Малдьаҕар нэһилиэгэр көскө кэлэн баран, биэрбит тылын тутуһан, дьиэ-уот туттан, кэргэн ылан, сүөһү-сылгы көрөн, нус-бааччы олорон 1870 сыл сэтинньи ый алта күнүгэр 65 сааһыгар күн сириттэн күрэммит. Ольга Ионова соҕурууттан 1945 сылга кыһын кулун тутар ыйга Ньурба Малдьаҕарыгар Баһылай Манчаары уҥуоҕун көрдүү кэлэр. Кини Герасим Соловьев диэн кырдьаҕас ыйан биэриитинэн Малдьаҕар эбэ арҕаа кытылыгар Сайыы айаҕа диэн сиргэ хаһыы оҥорон, 64 сантиметр эргимтэлээх чөмчөкөлөөх киһи уҥуоҕун хаһан көрөн баран төттөрү көмөр уонна Манчаары Баһылай диэн кинигэтигэр маннык суруйар: «Көмүү олус дьадаҥы этэ, кэтит бэрэбинэтэ биэҕиһигэр 160 сантиметр уһуннаах хоруоп угуллубут, хара будьурхайдыҥы баттахтаах, улахан кэтэхтээх, үрдүк сүүстээх, күөх дабары баахылаах, сарыы ыстааннаах, түнэ этэрбэстээх, Сирэйэ ойуулаах көлүн күөлүнэн сабыллыбыт киһи дьардьамата сытара диэбит. Көмүүгэ өлүөхсүт анараа дойдуга тиийэн туттар биир даҕаны мала-сала угуллубатах. Атырдьах ыйын биэс күнүгэр 1971 сылга Ольга Ионова 1945 сылга хаспыт уҥуоҕун иккистээн Иван Константинов салайыытынан хаспыттара. Кинилэри Ольга Ионова хаһыытыгар сылдьыспыт Николай Григорьев сирдээн хаһыллыбыт уҥуоҕу чопчу ыйан биэрбит. Өлүк төбөтүн оройуттан тилэҕэр диэри 155 сантиметр уһуннаах эбит, чөмчөкө уҥуоҕун Иван Константинов суулаан баран уктан кэбиспит. Чөмчөкө уҥуоҕуттан сөргүтэн биллиилээх антрополог Михаил Герасимов үөрэнээччитэ Галина Лебединская «Манчаары мөссүөнэ» диэн боруонсаҕа 1975 сылга бюст куппута, 1979 сылга хаһыы оҥоһуллубут сир үөһээ үрдүк өттүн диэки Манчаарыга аналлаах өйдөбүнньүгү скульптор Егор Агатоев, көмүс ууһа Петр Александров, худуоһунньук Борис Данилов буолан туппуттара. Оччоттон баччааҥҥа диэри Ольга Ионова атын киһи уҥуоҕун хаспыт диэн мөккүөр күөдьүйэн тахса турар. Ольга Ионоваҕа ыйбыт Герасим Соловьев эһэтэ өстүйэр киһитин силтэһин уҥуоҕун ыйан биэрэн хастарбыт диэн. Георгий Федоров диэн кыраайы үөрэтээччи Иван Березкиҥҥэ 1977 сылга суруйбут суруга баар. Бу Сайыы айаҕа диэн сир Малдьаҕар эбэ хоту өттүгэр баар Ыарҕа диэн Манчаары олорбут кыстыгыттан 12 килэмиэтир ыраах сытар. Онно суруллубуттан көрдөххө, Ыарҕа диэн сиртэн чугас, балтараа килэмиэтирдээх сиргэ Манчаары тиитэ диэн баараҕай мас баара үһү. Манчаарыны ол тиит анныгар көрбүттэрэ диэн Георгий Федоров ойуулаан ыйбыт. Иккис сиринэн Георгий Федоров Павлов диэн таас дьүлэй Малдьаҕар оҕонньоругар аҕата Ыарҕа диэн сир халдьаайыгар көстөр икки киһи уҥуохтарыгар Манчаары сытар диэн кэпсээбитин аҕалар. Манчаары дойдутун буорун өллөхпүнэ сыттык гынаарын диэн кэриэстээҕэ үһү. Ону толорон улахан хабахха кутулла сылдьар дойдутун буорун сыттыктаабыттар, маҥан сукуна сонун уонна уһун устаах саппыкытын кэтэрдибиттэр, хоруобун тас өттүгэр чокуурунан эстэр чуор саатын, батыйатын уурбуттар диэн кэпсээн баар. 1971 сыллаах Иван Константинов экспедициятыгар фотографынан сылдьыбыт Иван Анисимов Манчаары чөмчөкөтүн Иван Константинов уктуон эрэ иннинэ үгэн булан хаартыскаҕа түһэрбит. Хаартыскаҕа көстөрүнэн чөмчөкө уҥуоҕа улахан алдьаныылаах, муннун аҥарыттан уҥуоҕа хайа охсуулаах курдук, чөмчөкө аллараа өттө көстүбэт даҕаны суох. Онон Иван Анисимов хаартыската Ольга Ионова хаспыт киһилэрин уҥуоҕа Манчаары Баһылай уҥуоҕа буолбатаҕын толору туоһулуур. Тоҕо диэтэххэ, дьиэтигэр сытан ыалдьан өлбүт киһи чөмчөкөтө бүтүн буолуо этэ. Манчаары Баһылай уҥуоҕун чопчулааһына баҕар кэлин туһалыа диэн кыраайы үөрэтээччи Спартак Титов эппит тылын толорон Манчаары чугас хаан аймаҕын Бээтэй Дьаакып сиэнэ Самсон Яковлев Мас Үрүйэ уонна Ынахсыт диэн алаас быысаһар тумуһугар харалла сытар уҥуоҕун сирдээн көрдөрдө. Үс кэккэлэһэ сытар уҥуохтартан аллараа диэки Самсон Яковлев Ортоку кини кэргэнин уҥуоҕа, үөһээ диэки уолун Сэмэн уҥуоҕа үһү. Онон инники соругунан Георгий Федоров 1977 сылга Иван Березкиҥҥэ ойуулаан хаалларбыт уруһуйунан сирдэтэн Ыарҕа төрдө диэн Манчаары кыстыгын кырдалыгар уонна онтон балтараа килэмиэтирдээх сиргэ Манчаары тиитин оннун булан, ол эргин Манчаары Баһылай дьиҥнээх уҥуоҕун көрдөөһүн буолар. Бу соругу толорорго Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба улуустарын олохтоох салайааччыларын дьонун-сэргэтин көхтөрөр сүрүн суолтаны ылар. Билиҥҥи үйэҕэ наука ситиһиитин туһанан археологтар анал чинчийии ыытан Манчаары уҥуоҕун булан кэлэр көлүөнэни патриотическай тыыҥҥа иитэргэ саха норуотун иннигэр бэлэх уунуо диэн эрэнэбит. Олоччу Манчаарыга майгынныыр киһи Сомсоон Дьаакыбылап этэ, бэйэтэ Сомсооно диэн оҕонньоттор олох аҕаларбыт инньэ дииллэр этэ диэн кэпсэтэллэр. Боруопчука бу абаҕатыгар майгынныыр киһи төрөөбүт диэн, онно кирэйдээх харахтаах киһи диэн. Уос номоҕор киирбит үгүс, оччотооҕу аакка-суолга киирбит кэрэ куолар куттарын-сүрдэрин туппут Манчаары Баһылай хайдах дьүһүннээҕи бодолооҕо эбитэ буолуой диэн таайа сатааһын уруккаттан билиҥҥээҥҥэ диэри баар суол. Манчаары чугас аймаҕын Самсон Яковлевы, Иохим, Уустаах Избеков Манчаарыга майгынныыр диэн уруһуйдаан хаалларбыта баар. Кини уолун Семен эдэр эрдэтинээҕи хаартыската үрдүк сүүстээх, тэрбэччи көрбүт киэҥ харахтаах хаартыската Манчаарыны ойуулааһыннарыгар майгынныыр. Сахалар маҥан ыраас кытархайдыҥы хааннаах киһини Пекарскай тылдьытыттан көрдөххө, мэлдьэн диэн тылынан ойуулааһыннарыттан сиэттэрэн таһаардахха, Манчаарыны уһун ньолоҕор мэлдьэн, чанчыктарынан үрдүк сүүстээх, үүн тиэрбэһин курдук төгүрүк дьөлө көрбүт харахтардаах, сүһүөхтээх муруннаах, сирэйдээх киһи курдук көрүөххэ сөп быһыылаах. Чоочо Слободчиковтан сылдьааннарын хаартыскаларын болҕойон көрдөххө, Раиса Стручкова, Гаврил уонна кини уола Егор Слободчиковтар төбөлөрүн быһыыта, сирэйдэрэ-харахтара сэбэрэллэрэ даҕаны майгыннаһаллара үгүс. Арааһа бу дьоннор Соловьевчиковтар сүрүн хааннарын билиҥҥи тылынан геннарын тута сылдьаллар бадахтаах. Егор Соловьевчикову билэр дьоно Манчаарыга майгынната көрөллөр эбит. Бу дьоннорго тоҕо эрэ Москва Баһылай сыдьаана Валентина Гуляева эмиэ төбөтүн быһыытынан даҕаны, киэҥ харахтарынан даҕаны, сырдык сэбэрэтинэн даҕаны чугас курдук. Үһүйээн быһыытынан Москуба Баһылай Зыков Василий Федорович Манчаарыттан хаалбыт сиэнэ. Манчаарыны былыр көрбүт дьоннор Москуба Баһылайы Манчаарыга олус майгыннатан умса уур, тиэрэ уур, үүт-үкчү Манчаары дииллэр эбит. Билиҥҥи кэмҥэ компьютерга анимация оҥорор программаны туһанан Манчаары сэбэрэтин таһаардым. Маҥнайгы анимацияҕа Манчаарыга майгынныыр Егор Слободчуков уонна Москва баһылай хаарыскаларын туһанным, иккис анимацияҕа Самсон Яковлев уола Семен уонна Москва баһылай хаарыскалара. Манчаары Баһылай бэйэтин олоҕун туһунан кэпсээнэ Санкт-Петербург куоратка оччотооҕу ыраахтааҕылаах Россия Үрдүкү Сенат суутун быһаарыытын кытта дьүөрэлэһэр. Ол курдук киниттэн оруна суохтарынан ааҕыллан ыараханнык буруйдуур похищение имущества с разбоем, разбойник, похищение и изнасилование женщин, похищение имущества в целых обогащения ыстатыйалар дакаастабыллара оруна суоҕунан ааҕыллан уһуллубуттар. Разбойник клеммата буолбакка вор клеммалаах тимир кыабака кэппэккэ 30 охсунан таһыллан хаатыргаҕа ыытыллыбыта. Онон кини ханнык даҕаны ороспуонньук буолбатах, сиэри таһынан атаҕастабылы уонна батталы утары олоҕун барытын анаан туран туруулаһан охсуспут киһи буолар. Санаан да көрдөххө, ыллыы-туойа сылдьар киһи хара санаата суох, ис дууһата ыраас. Мошенник, түөкүн диэн быһааҕырдыылар эмиэ оруна суохтар. Тоҕо диэтэххэ, биир да киһини албыннаабыта оннооҕор үһүйээннэргэ даҕаны суохтар. Силиэстийэ ыытарыгар элбэхтэ сирэй көрсөн кэпсэппит Матвей Александров бэйэтин поэматыгар Манчаары Баһылайы таҥараны дьиҥ-чахчы итэҕэйэр киһи курдук суруйар уонна үрдүкү суутунан таҥараны эрэ билинэр диир. Манчаары тойуктарыгар кини Айыы Тойон таҥараны итэҕэйэрин туоһулуур тыллар сотору-сотору эмиэ иһиллэн ааһаллар. Ол да иһин буолуо даҕаны, таҥара иннигэр аньыыга киирэн Манчаары биир хааппыла киһи хаанын тохпотох, оннооҕор хаан өстөөҕүн чоочо киэнин. Киһини даҕаны кырбаабатах, барбах чыпчаххайынан уонна батыйа сирэйинэн үөрэтии-такайыы сиэринэн дьоннору таһыйталаабыт. Аан дойдуга биллэр суруйааччылар кыраны кыамматы аһынар көмүскэс санаалаах дьоруойдары айан суруйталаабыттара. Англияҕа оҕунан ытыыны баһылаабыт буойун ороспуонньук Робин Гуду, Ньиэмэс суруйааччыта Фридрих Шиллер «Разбойники» диэн трагедиятыгар Карл Мору, Россияҕа Александр Пушкин Владимир Дубровскайы айан суруйбута. Бу дьон халаабыттарын дьаныгы дьоҥҥо түҥэтэллэр, ол гынан баран киһини өлөрөргө аньыырҕаан илиилэрэ салҕалаабат дьон. Биһиги Манчаары Баһылайбыт киһини кырбыыры, өлөрөрү, таҥара инниэр улахан аньыыннан ааҕар буолан илиитин онно марайдаабакка, улуу суруйааччылар айбыт Робин Гудтан, Карл Мортон, Владимир Дубровскайтан сиэр-майгы өттүнэн быдан үрдүк таһымҥа турар. Былыр-былыргаттан киһи аймах ортотугар киһини сиэри таһынан баттааһыны уонна атаҕастабылы утары охсуһуу барар. Өйдөөн аастахха, Римҥэ Спартак гладиатордарын кулуттааһыны утары бастаанньата, былыргы түүрдэргэ хаан батталын утары Көрөгулы, Россияҕа крепостной быраабы утары Степан Разин, Емельян Пугачев, онтон декабристар бастаанньалара уонна 1917 сыллааҕы Октябрьская революция. Манчаарыны сирэй көрсөн силиэстийэлээбит нуучча следователэ Матвей Александров диэн бу үөрэҕэ суох саха киһитэ демократическай өйдөөҕүн сөҕөн-махтайан «Якут Манчаары» диэн поэматыгар хоһуйбута. Өйдөөн да көрдөххө, Россияҕа ити кэмҥэ демократическай өй-санаа декабристар кэннилэриттэн саҥа уһуктан эрэр этэ. Октябрьскай революцияны оҥорбут Владимир Ильич Ленин Манчаары өлбүт сылыгар 1870 сылга саҥа төрөөбүтэ. Карл Маркс «Капитал» диэн үлэтигэр прибавочная стоимость формулатын таһаарбыта. Онтон биһиги Манчаары Баһылайбыт прибавочнай стоимоһы баайдар хайдах айан таһааралларын бэйэтин ырыаларыгар-тойуктарыгар хоһуйар. Ылбанаптыын суһуга баһаппат туманын сурахлыын Кириэһин үйэлэргэ баттаммыт быркырыр күнэ түстүн. Үктэммит үрүҥ күнэ тахсан, мин муҥнаммыт муҥум Сылгылаатыт сырыым сыаналанан кэнэҕэски кэлэр ыччат кэпсэлигэр кэрэ бэлиэ тыынынан ахтыллыам.